Dôm hrơi anai, pơ jing mơ̆ng tơhnal dăng ră mă brơi ană plơi, jang tui dôm tơlan ngă pơtăt pran Covid 19, khul dăng gah pơgang đang ană plơi pơ đang thị trấn Đăk Hà, dŏ jang hơdăk yua ră mă, dôm sang anŏ jang tui tơlan ngă pơtăt, djơ̆ dôm pơgrŭn, mă hloh, anai hlơi kơtŭng ia dơ̆ng, huĭ kĕč mơnă, huai hmâo hơlet, huai hmâo kĕč, huai hmâo dôm pơgrŭn. Tôi thì được cái là chính quyền địa phương cũng đôn đốc nhiều. Chúng tôi cũng đại khái là ăn ở làm sao cho nó Pă ơi, hmâo ñă kŏ pơgơ̆r ră brơi duh lô, gơ̆ ơi duh dŏ ngă thư pơ, čang yet mă rơbot, thâo kơ čang ngă pơtăt djơ̆ dôm pơgrŭn, gơ̆ kơ lŏ kơ thâo, dôm ană hơnăn. Tơga đŏp ia hơjăn, gơ̆ ia rơbeh dŏ thâo tuh hlơi gơ̆, ră brơi mơnai gơ̆ ană neh ta, dŏ thâo thâo kơ čang pơdjai lơgô hơlet, ngă pơtăt dôm pơgrŭn, brơi pơ ta mơ̆ng ană tring. Mơ̆ng gah ngă hơjă lui dôm anih mơnă, mơ̆ng dŏ pă kĕč, pơdjai lơgô hơlet, khul dăng gah pơgang duh dŏ tơga, ră pơhmư̆, ană tring tơyang ngă hơjă gơ̆ sang neh, ngă hơjă rŏng tơnah, čong lui gơ̆ ôh, đang jum dar sang neh. Mơ̆ng anŭn dŏ thâo thâo kơ čang, ngă pơtăt kĕč kĕ, anai wai wer brơi sang anŏ, mơ̆ng ană tring duh dŏ pơgop, ngă hiam mơ̆ng ñă kŏ pơgơ̆r, mơ̆ng anih jang pơgang, čăp dôm kơčăl, yua si pơgang, ngă pơdjai kĕč. Ăn ở sạch sẽ, quét dọn đầy, nước nôi thứ là phải khô khan này nọ, đừng cho muỗi đẻ trứng. Cán bộ gơ̆ yet, tơga trŭn yua ră mă, dŏ thâo ñum ƀơ̆ng hua hơjă, mui sôč, tuh hlơi ia rơbeh, nĕ anai kĕč mơnă, ta dŏ thâo ngă tui grơh hrơi. Duh rơwĭt ƀơi, ană čô čĕ bih dua lah, huai djơ̆ dôm pơgrŭn, yua kĕč kĕ. Yua pơtă thâo ngă hơjă brơi ană čô čĕ, ñum ƀơ̆ng hua, hmâo guah la sôk rŏk tôm hnal. Mă dua ngă hơjă, grơh hrơi, pĭt ping kơmông, huai hmâo kĕč kĕ, pơdjai lu hơlet, huai hmâo dôm pơgrŭn. Plah anai gơ̆ hơget, ană tring hlĕng thâo laĭ gah, tơhnal djơ̆ dôm pơgrŭn yua kĕč kĕ huĭ huĭn. Anai ƀu sĭ hă tơhnal pran hrâo. Đơ̆ng tui anŭn, anai ană tring, huai ngă pơhơi, thâo kơ čang, anih jang pơgang tơga yua ră mă, ngă pơtăt pran grơ̆ thŭn. Plah anai pran, tam hmâo pơgang anai ngă pơlat, tam hmâo pơgang anai klơ̆, tih ƀu thâo hrơi, mơ̆ng ngă pơlat hơmâo. Tơlan dăng ră mă pơ ană plơi, tơga trŭn nao đang dôm sang anŏ, pơthâo gơ̆ yet, klŭ lui ană hơnăn ia dơ̆ng. Khul dăng duh trŭn pơthâo brơi sang anŏ, ră mă čăp wer hŏp ană plơi. Anai ană tring duh thâo wao kơ čang tui, răng tơga năng sô̆ đang ôm năng. Hmư̆ đang bruă mơñi anŭn yơh, dôm sang anŏ ană tring, leng ngă tui djơ̆. Plah anai, yua tơhnal pran Covid 19, dŏ biă rơtơnap, anŭn yơh tơhnal dăng ră mă dŏ ƀu kăn lô. Yua anŭn, hơdôm tơhnal dăng ƀai năng pran tơpă ană tring. Dôm anih jang pơgang, leng thâo kơ čang dôm tơhnal ră mă, pơgop laĭ gah tơlan dăng ngă pơtăt, djơ̆ dôm pơgrŭn. Tih ană tring truh kham, pơlat. Tui anŭn ngă hơĭn, tơhnal dăng ngă pơtăt pran Covid 19, dŏ mă jang djơ̆. Mơ̆ng gah tơhnal dăng pơyơr ră mă ngă pơtăt pran Covid, gơ̆ yet duh thâo kơ čang pha brơi mai, la ar ră laĭ gah dôm pơgrŭn. Pă mai ƀuh, la ar duh ră brơi ñen. Mă sa đang anih, ia tơga dơ̆ng, dŏ thâo tuh hlơi. Nĕ anai, hmâo hơlet. Tơyang mui sôč sang neh, dôm tơlan, ngă kĕč huĭ, pơtăt kĕč kĕ, thơ anai. Gơ̆ yet, duh ră mă, ta thâo tơlan ngă pơtăt, ba trŭn tơhnal djơ̆ dôm pơgrŭn, brơi bih sang anŏ. Thŭn 2021, thị trấn Đăk Hà hmâo čih tŏ rơbeh, 170 răng djơ̆ dôm pơgrŭn. Mơ̆ng phŭn yet, yua lu ană tring nao jang ƀơ̆ng huă pơ ataih. Djơ̆ pran hmâo wơ̆t laĭ pơ plơi. Lơ̆m klâo blan hnăng kơ thŭn 2022, thị trấn hmâo păn răng djơ̆ dôm pơgrŭn. Anai ngă pơtăt, huĭ ngă ƀar yua krưp. Anih jang pơgang thị trấn Đăk Hà ră mă, ñă kŏ pơgơ̆r čih biă la ar. Jang ngă hơjă rŏng tơnah, đang ană plơi dŏ. Anih mă jang pơgang, duh tơga ră mă, anih pơgơ̆r pơ thị trấn dôm tơlan dăng, ngă pơtăt djơ̆ dôm pơgrŭn, hơthơ ră mă đang bruă mơñi, anai pơgơ̆r khul dăng ană plơi, grơ̆ măng gơ̆p, grơ̆ hrơi, ngă hơjă rŏng tơnah. Djơ̆ khul dăng, hmâo barang dŏ thai ngă djă. Klâo hrơi hơwơ̆t, dua hrơi hơwơ̆t, djơ̆ dôm plơi hmâo barang. Dôm plơi huai hmâo barang, ham ƀăng kơm hmâo sui hơwơ̆t, yŏng ngă hơdjă, pơdjai lơgô hơlet, arăng, ngă pơtơt, djơ̆ dôm pơgrŭt. Lơ̆m thŭn 2021, huyện Đăk Hà, anih Bơiă, pă tring hmâo lu mơnuih djơ̆ dôm pơgrŭt, yua kĕ kĕ, gah 224 arăng. Lơ̆m klâo blan năng gơ̆ thŭn 2022, pơ đang huyện hmâo găl 10 arăng mơnuih djơ̆. Tơ năng thơ, dôm pơgrŭt dŏ biă rai lu, yua ia hơjan hơtŏp. Ngă bơhiong kĕ mơnă, biă rai hơlet. Plah anai anih jang pơgang huyện Đăk Hà ră hmư̆, ủy ban ană plơi huyện pơđăp, gah tơhnal jang ngă pơtơt djơ̆ dôm pơgrŭt, pơ đang huyện, dŏ dŏ thai pơgơ̆p mơnuih jang ngă hơdjă rŏng tơnah. Yua čuă năng tơhnal jang ngă pơdjai lơgô hơlet, đang ană plơi dŏ. Wai năng dôm hrŏng barang sô, mơ̆ng dŏ ră hmư̆ ană tring, tih djơ̆ dôm pơgrŭt. Chỉ đạo khoa kiểm soát bệnh tật phối hợp với các trạm y tế. Pơgơ̆r anih jang čuă năng barang, ngă hơdjă anih jang pơgang dôm ƀâo thị trấn, yua năng sô tơhnal barang, năng brơi tơhnal hmâo hơlet, arăng đang anih ia dơ̆ng đang dôm sang anŏ, năng thơ kơ sô hmâo kĕ đang dôm sang anŏ. Anai ngă pơtơt biă rai, tơhnal dôm pơgrŭt anai. Tih kơ sô anai ba hloh pơkă, anih jang dŏ ră pơtruh, mơ̆ng CDC tring. Pơđăp rai tơlan jang, anai yua si pơgang, ngă pơtơt djơ̆ dôm pơgrŭt yua kĕ kĕ, mơ̆ng thâo kơčăng pơ huyện Đăk Hà. Năng in tơhnal jang ngă pơtơt djơ̆ dôm pơgrŭt. Thŭn 2022, jang djơ̆. Để đảm bảo công tác phòng chống sốt năm 2022 được tốt. Tui kơ jal klâo thŭn hơwơ̆t, thŭn 2022, ha thŭn hmâo biă rai barang, yua anŭn ră pơthâo laĭ gah tơhnal barang biă rai tơnap, tơgah hmâo pơ đang huyện Đăk Hà, Đăk Tô, Ngọc Hồi, Đăk Glei, mơ̆ng kơphô Kon Tum. Anai thâo kơčăng pơđăp rai dôm tơlan, ngă pơtơt djơ̆ dôm pơgrŭt. Thơ kơ jal plah anai, anih jang pơgang tring, pơbiă rai tơlan jang. Ngă pơgaih, tih biă rai hmâo hnal. Tŏ mơ̆ng tơlan. Tam hmâo biă rai barang, truh hmâo biă rai barang, la ană tring. Ngành y tế cũng đã có những cái giải pháp như là Anih jang pơgang, dŏ hmâo rai dôm tơlan jang hơthơ, năng krao brơi anih jang, ngă pơtơt barang kơ čar tring, kơ čar huyện, ƀâo, hmâo rai tơlan jang djơ̆. Mă dua pơđăp tơ tơlan hmâo djeh gô hnah hnăn pơgang, mơnuih jang, mơ̆ng gô jên prăk. Anai pơđăp hmâo ngă pơtơt djơ̆ dôm pơgrŭt. Gah anih jang pơgang, dŏ pơjing rai khul jang, anai năng sô kơjăp, tơhnal barang pơ đang tring. Dŏ thâo yua čuă năng ƀu hmâo ră hlâo, anai hmâo jang ngă pơtơt, nĕ anai ƀat nao brơi ană tring. Kịp thời chấn chỉnh. Tui anih jang pơgang tring, mơ̆ng blan 5 truh blan 11 grŏ thŭn, djơ̆ dôm pơgrŭt, hmâo đang tring biă rai krưp. Yua anŭn, hơdôm dôm tơlan pă anih jang, dŏ dŏ thai grŏ sang anŏ, grŏ ană tring thâo kơčăng ngă pơtơt. Mơ̆ng anŭn dŏ dŏ thai kơčăng, tih duăm hơnăn, rơwă gŏ, rơwă gŏ arat, rơwă gŏ tơlang, ƀu gơ̆t ƀơ̆ng huă, hao pơtah, biă mơi, adŭng biă drah, tơgơi biă drah. Ană tring dŏ thai nao truh, anih jang pơgang jĕ jat, anai khăm pơlăt.